Mbukeli, ngoku singena kwiyure yesibini yenkqubo. Ngaphambili ke kokuba siyiqhale le yure, masiqale nje sikuthele qabaqaba ngokunye ke esithe sakuchaphazela kwiyure yethu yokuqala. Unobhala ke jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi akukho kwamntu uza kuthatha impahla yalo mbutho. Oku ke kusemva kwesigrogriso esithe kanti siyenziwa yi-Ezulwini Investment. Kwelinye ke inqaku, bekubanjwe isikhumbuzo sabasebenzi base-Implats abathe baphulukana nobomi babo. Isendim lo kaloku uNonkanyezi Kalubisi uMadlongothi, ndihamba naye uMamtshali. Makholisa kwelesibili impela ke leli hora nakuwe mbukeli esilidikadikayo njengamanje. Kanti ke ehoreni lethu lokuqala sinkanganye umshophe owenzeke kumasipala uMngeni lapho kusocongwe khona ikhansela. Sabuye ke saxoxa noMbali Sabela wenyunyana iDenosa. Ngiyakubona mbukeli wehlelwa amaphaphu ngoba phela uyabona ukuthi hayi akukuningi ukuphuthile. Hayi bakhathaleke manje abantu, nkosi yami. Omunye nje ubhalele umqashi wakhe wathi DM party akusavumi, kodwa ngizozama ukuyihudula ngiyeza. Yimi umsebenzi wakho oyikhandle unyaka wonke. Hayi abantu sebekhathele ngempela, kodwa cha, hayi mbukeli ungavumi ukuthi ukhathala, funeka uvele uphaphame nje uthi noma uzwe ukuthi umzimba usavumi kodwa nje uphokophele khona, sekusele kancane. Njengoba sesingena ke ehoreni lethu lesibili, imbukela ke sibheke ihamba phambili. Ubuqhophololo nongaphuculi ubomi babantu zezona zizathu zikhokelele kwisigqibo sokurhoxa kwecala lombutho we-ANC uMavuso Msimang. Sanibonani, uMpumi lo ngisinje, qhubekani nibukele Ekhaya Jikelele, nisitholele isport, i-entertainment kanye ne-current affairs. Mina nawe sophumelela. Noma ngabe sebemelene nathi, thando lwethu lomelele noma kungaphelo kwalomhlaba. Ekhaya Jikelele. Mwah. Ingwevu yeqembu elibusayo kuleli zwe i-African National Congress uMavuso Msimang uthi inkohlakalo edla lubi ku-ANC kanye nokwehluleka ingcaca kweqembu elibusayo kubhekana nezingqinamba ezikhungethe izwe yizona izathu ezenze ukuthi anqume ukwesula eqenjini aselisebenzele iminyaka engaphezulu kwengama-50. Umhleli wezindaba zokubuswa kwezwe lapha e-SABC uMzwandile Mbeje uphawulile-ke ngokwesula kukaMsimang eqenjini. If this letter had come through over a year ago, I certainly would not be surprised, given the stance and how he has been critical of the ANC and the direction and the leadership. But what surprises me, Mbali, is that this is someone who just a little over 3 months ago was elected as the deputy president of the Veterans League. Remember, the Veterans League is supposed to be the one that guides, assists, advises the broader ANC movement. But for someone like Mavuso Msimang to leave just like that, so it's a huge loss for the governing party. And in fact, I think when the ANC sits down and reflects on this, they will have a lot of soul searching to do. But as I've said, Mbali, if it had happened a year ago, I wouldn't be surprised because his stance was very, very clear. In fact, he's been very critical of what has been happening. But I thought he had perhaps found a way back into the ANC and perhaps working towards obviously renewing the ANC as they've been saying. Ibhunga lesizwe lamaphondo livotele umthetho osayilwayo i-National Health Insurance. Amaphondo 8 kwali-9 avotele ukuvuma lo mthetho uyilwayo. INtshona Koloni ivotele ngokuchasene nayo. Imibutho yezempilo, osomashishini kunye namaqela aphikisayo ayichasa ngamandla inkqubo ye-National Health Insurance ekulindeleke ukuba iphunyezwe ngokwamanqanaba xa umongameli uCyril Ramaphosa eyivumile. Inkqubo ke ijolise ekuboneleleni ngeenkonzo zempilo esemgangathweni nezifikelelekayo kubo bonke abemi boMzantsi Afrika. Imindeni yezisebenzi zasemayini Impala Platinum kanye nalabo abebezokhalisana nayo bahlanganyele enkundleni yezemidlalo yasehostela iSimunye eRustenburg enkonzweni-ke yesikhumbuzo sezisebenzi eziyi-13 eyishone ngesikhathi kugqashuka intambo yekheshi izisebenzi eyingena ngalo emgodini ngesonto ledlule. Amakhulu ezisebenzi zasemayini kanye nemindeni yabashonile bahlanganyele enkundleni yezemidlalo emayini Impala Platinum ukuzobhonga emswaneni. Abayisishiyagalombili kwabaphangalele badabuka e-Eastern Cape. Imindeni ithi lahlekelwe kakhulu kanti isola imayini ngobudedengu. We are really wounded because xa sicinga nzulu sinayo into ehamba ihambe ithi ibe khona i-carelessness leyo yona inakusuka ncam, because one of the things esonzakalisayo sohlukene nabo sinezicwangciso okanye sinee-plans zamakhaya wethu. Abebethamele le nkonzo yesikhumbuzo kubalwa kubo iphini likangqongqoshe wezamandla namagugu ambiwayo nelinxuse izimayini ukuthi zikubeke eqhulwini ukuphepha kwezisebenzi. I am stating here today that if the mining houses cannot mine responsibly and safety, then they must not mine. Umengameli wenyunyana yezisebenzi AMCU uthi kuyakhathaza ukungaphephi kwezisebenzi emayini. They pay the ultimate price. If it's not with their lives, it's about their limbs. Uma umsebenzi wasemayini impilo yakho awuhlukanga nokuthi uku-death sentence. Kulindeleke ukuthi izisebenzi zifihlwe kule mpelasonto esiya kuyo. Ezingama-30 kwezilimele zisesibhedlela kanti eziyisishiyagalombili kuzona zisesimweni esibucayi. Singathanda ukulumkisa ababukeli abanenhliziyo ezinovakalelo malunga nale ngxelo ilandelayo. Luphila ngoloyiko usapho lwentwazana eneminyaka 19 yaseJericho eMntla-Ntshona eyabulawa yaza yanqunyulwa amalungu omzimba. Njengoba kuqhubeka umkhankaso wezinsuku eziyi-16 wokulwa nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane, sekuphinde kwaphangalala omunye wesifazane ngesihluku. Umndeni wakhe usale ushaqekile. I don't know them. Maybe they know us. Even when we go to bed, maybe they can see you. Maybe they can kill us also or do whatever they want. We are not safe as a family also. So we need a serious justice for us to, so that we can have peace and closure in our lives. uRhunze Makhubela kukholwa ukuthi walandwa emsebenzini abesilisa abane wagcina engafikanga ekhaya. Bana ba rona ha ba safe. Kafushane uthi izingane zethu aziphephile, asazi ukuthi uhulumeni wenzani ngalezi gameko, akusiye uRhunzi yedwa owehlelwe ilomshophi. Ya banyana ba tlhokofetseng. Ishoshovu zithi kuyakhathaza ukuthi lesi sigameko senzeke ngalesi sikhathi salomkhankaso. We have been fighting and we thought that the community is fine with the gender-based violence, no gender-based violence. So we are suppressed what happened. I don't think they are from this community. I think they are outsiders. Amaphoyisa asaphenya ngalesi sigameko. Asenxenxa abangaba nolwazi ukuthi baxhumane nawo. Kuhlahliselwe inamhlanje ukulalelwa kwesicelo sebheyili somsolwa wokuqala u-Emmanuela David osolwa ngokugqekeza eplazini likamengameli uCyril Ramaphosa iPhalaphala esifundazweni iLimpopo. Lokhu kwenzeke enkantolo yemantshi yaseBilabila. Abasolwa u-Emmanuela Davis, Floriana kanye noNdilisho Joseph babhekene namacala okugqekeza, ukweba kanye nokuhlela itulo lokugqekeza ngenhloso yokweba. uDavid yena-ke ubhekene nelinye-ke icala lokushushumbisa imali. Emzameni wakhe-ke wokuthola ibheyili, uDavis utshele inkantolo ukuthi uzoliphika icala, wathi angeke alibalekele icala. Uthi uma efuna ukubaleka ngabe kade abaleka, uthi unezingane okufanele azondle, umndeni wakhe uthembele kuye. Umphenyi wecala uLieutenant Colonel Ludishnell nenkantolo ithe abezindaba bangasebenzisa izwi lakhe, utshele inkantolo ukuthi umbuso unecala eqinile. Ephikisa-ke isicelo sebheyili sikaDavid, utshele inkantolo ukuthi abakwazanga ukuthola imininingwane yekheli lakhe. During the investigation, I could not determine what the applicant's regular permanent address was. I had obtained various addresses during interviews with witnesses and from documents provided by banks, lawyers, and from open source information. Kanti kuyambukela uma ngabe sibheka kwezomnotho, beluphezulu uhwebo lwerandi ngesikhathi kuvalwe imakethe izolo ntambama. Libiza u-18 rand 80 edoleni laseMelika, libe u-23 rand 71 cents kupondo, kanti lingu-20 rand 32 cents ku-euro. Ipula laseBotswana-ke libiza u-1 rand 38 cents. IJohannesburg Stock Exchange ivale inkomba yezabelo iphezulu. Igolide libiza $2,030 i-ounce, iplatinum libiza $904 i-ounce, uwele ongahliziyo ubiza $75.86 umphongolo. Masiphinde kaloku mbukeli sinirhabulise kuqikelelo lwemozulu. Sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele, kanti mangabe siqhubela phambili nezindaba esikuphathele zona, kubuyise izihlonze ukwesula kwenye yezingwevu esezimkantshubomvu African National Congress uMavuso Msimanga. UMsimanga ubhale iheheba lencwadi echaza kabanzi ukuthi kungani eshiyile. Phakathi kwalezo izathu ayibalulayo inkohlakalo kanye nokungahlinzekwa komphakathi ngezidingo. Silandeke umhlaziyi wezombusazwe uZakhele Ndlovu. Asikubingelele Ndlovu, sikwamukele ohlelweni, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje. Ngibingelele umsakazi nakubalaleli. Ingabe kuyamangaza yini ukwesula kukaMsimanga kwi-ANC? Kukabili ngizothi kuyamangaza futhi akumangazi. Ngizothi akumangazi because sebebaningi abaholi be-ANC asebesulile ngaphambilini besayitha izathu ezahlukene. But yena ungumholi omdala kwi-ANC, usasebe I think from the time ANC isase exile. So in that sense kuyathusa ukusula komuntu osemdala kangako. Sabona ngaphambilini ukuthi baningi abaholi be-ANC ikakhulukazi ngesikhathi kuqalwa i-COPE abashiya ku-ANC. So in that sense kuyathusa, but at the same time akuthusi ngoba sesikubonile kwenzeka ngaphambilini. UMsimanga ubalula ke inkohlakalo kanye nokungahlinzekwa komphakathi ngezidingo. Ingabe ziyabambeka yini lezi izathu zakhe? Kakhulu ziyabambeka lezi izathu zakhe. I think ilento ekuthiwa ena ama-valid reasons awanikezile ukuthi ashiye inhlangano, because akuseyona la nhlangano yena ngesingaye ayijoyinile ecathini izosiza umphakathi, izosiza abantu. Njengokusayitha nje indaba ye corruption, mufunda le ncwadi yakhe uyabona ukuthi vela kakhulu ukuthi indaba ye corruption troubles him a lot. So nanokuthi kuningi ungazwani ka ANC, nanokuthi njengoba esayitha futhi encwadini ukuthi inhlupheko eSouth Africa isiningi kakhulu, ama-basic services e-ANC ahluleka ukwadiliva. So zonke lezo zizathu lezo ngingasho ukuthi ama-valid reasons ukuthi abone ukuthi ikusasa inhlangano alikho. Omunye umbuzo ongavela Zakhele othi ubehlaleleni ke sonke lesi sikhathi engasuli kwi-ANC, izinto ezintsha yini lezakhala ngazo? That's a very, very good question. Lento lena ayiqali manje, indala, even nangesikhathi kusakhona uPresident Thabo Mbeki bezikhona lezi inkinga lezi. Kwa-worse ngesikhathi sekukhona uPresident uJacob Zuma. So zindala lezi. So it's a good question ukubuza ukuthi why ade hleli sonke isikhathi. Ngiyacathi nezizathu mhlawumbe angasibeka ukuthi uzothi ubesanethemba lokuthi izinto mhlawumbe zizoshintsha, i-ANC leli hlezi khuluma ngayo kuthiwa i-renewal ikwazi ukuthi izi-renewe, iphinde futhi bele ANC le abacanga ukuthi le ANC abayijoyina. Uke wazama noMsimang mhlawumbe ukuba nezingxoxo ngasese nabaholi be-ANC kuze kudingidwe lezi ingqinamba ezikhona, naye abeke imibono yakhe? Yes, ngikhumbula kahle, especially ngesikhathi kusaphethwe u-former president uJacob Zuma. Uzokhumbula ukuthi yena bekakhulu kathi ngathi benge-faction kaThabo Mbeki. Inkinga engathi uMavuso ubhekene nayo nabantu abaningi ku-ANC ukuthi ANC sekwaba iqembu elidivide kakhulu ama-factions. So ungathi ukhona nale ANC namhlanje, kusasa sekwenye i-ANC sekuphethe enye i-faction engasazenzi lezo lezithembiso eyigcinile. So ngiyacabanga ukuthi yizo zonke izizathu ezenza ukuthi avese a give up, because lento ye-factionalism isidala ukuthi i-ANC kungabi khona i-ANC eyi-standard, but sekhona i-ANC elida i-faction ethize ene-agenda yayo. And so I think yabona ukuthi there's no hope kulento. Manje Zakhele, kungayilimaza kanjani ke i-ANC ukwesula kukaMsimang, ngoba phela ayi uyingweve simkantshubomvu ke kuleli yaqembu? Well, look, i-ANC baningi abantu abamkantshubomvu asebesulile. Siyakhumbula ukuthi u-former finance minister uTrevor Manuel wathi usiyashiya na-ANC. Baningi nalaba abaphuma ngesikhathi kuqalwa i-COPE, so sebebaningi. So into ezokwenzeka le ekade yenzeka ngaphambilini ukuthi i-ANC is gonna continue to lose i-support, especially kuma-elections. So leyo trend leyo izoqhubeka. I-question now ukuthi izoluza i-support kangakanani manje. Before bilokhu iluza i-support kancane, so umbuzo manje ukuthi izinga lokuncipha kwabantu abavotela i-ANC who have lost confidence in ANC izokhuphuka kakhulu noma kancane yini come 2024 elections, which is why also I think the ANC isa-acknowledge lokho ukuthi iqale ikhulume indaba zokuthi kuzokhona i-coalition government. Bakhona yini mhlawumbe ke abanye singababona belandela uMsimang nabo besula kuleli qembu, Zakhele? Ya, ngeke ngithuke, baningi abasazojoyina uMsimang. Remember futhi ukuthi njengoba ANC lokhu iluza i-support kuma-elections, lento kuthiwa ukudispensa i-patronage sekuyaphela. In other words, unikeza abantu ikhundla, so abantu abaningi ama-department ngeke basawathola, because the more ANC iluza i-support, the more ingabi nawo ama-positions ezonikeza abantu. So leyo nto I think izoba nomthelela ukuthi abantu abamkantshubomvu kwa-ANC belokhu bephuma kancane kancane. Sesiphetha nje ke Zakhele, owayengumengameli wezwe uThabo Mbeki naye wakwakhala ngendlela iqembu elibhekana nawo ngeyingqinamba eyikhungethe iqembu, nange noMsimanga naye useyazibalula lezi izathu. Kubonakala sengathi ke cha, ikhona impela inkinga ekhona lapha kwi-African National Congress. Inkulu inkinga ekhona kwi-African National Congress. Speaking of former president uThabo Mbeki, khona ama-elections ukuthi ngisakhumbule exactly ukuthi kwakuyimaphi, noma ilawa ngo-2014 yini, la athi khona ene ebuzwa ukuthi uvotele bani, wazothi ivoti i-secret lomuntu, and then bese yabuza ukuthi umuntu ade leader iqembu for 2 terms as president we-ANC and the president of the country, azothi nebuza ukuthi uvotele bani, azothi i-secret ukuthi umuntu uvotele bani. I think that it was quite telling ukuthi he has lost the confidence kwi-ANC, and in recent years sekaningi ekhuluma ukuthi yena ngeke ayikhampeneli i-ANC, ngoba i-ANC iyasibeka ukulwa lento ezinjengo-corruption. So which speaks to the fact that the former president has completely lost confidence kwi-ANC. Sibonga kakhulu ke Zakhele ngesikhathi sakho lapha ekhaya jikelele, ube nosuku oluhle. Siyabonga kakhulu. Lowo-ke mbukeli bekuwuZakhele Ndlovu ongumhlaziyi wezombusazwe, besixoxa naye nje-ke ngokwesula kukaMavuso Msimang esula laphana eqenjini lakhe i-African National Congress. Ubaluleke izathu ezahlukahlukene ebala ukuthi idingongqanga isafike ebantwini, kuney'nkinga lapha ku-African National Congress, izinga lobubha abantu bahlupheka kakhulu, alisakwazi ukuthi zinike nje idingongqangi phecelezi ama-basic needs to abantu baseNingizimu Afrika. Njengamanje-ke mbukeli nje ke qunga seyitolo, kodwa mangabe sibuya sizobuya ke bakhona abantu abazosinandisela la ekhaya jikelele, ungalingeke uphuthelwe. Wow, khani ziqhobeleni izandla. Wow, mbukeli ekhaya jikelele. Well, i-The Applause eSoweto Theatre ibonisa ke uhambo lokuvakaliswa nokuboniswa kobugcisa ngeentshukumo ke ezinamandla kunye nobuchule bomdaniso obungathethekisiyo. Lo mdaniso ke ubhiyozela isakhono sabo baselula kwaye ke ujolise ekufezekiseni umsebenzi wobugcisa ngobuchule obutsha. Njengoko ke iSoweto Theatre ilungiselela umboniso wayo wokugqibela wonyaka othi The Applause kule mpelaveki, ngoku ke sinabo apha e-studio bazosixelela banzi ngayo. Nibabonile bedanisa, ngoku ke sizawuncokola nabo. Molweni. Ninjani? Hawu, naze nadansa kamnandi. Ningazazisa nje emakhaya ngaphambi kokuba sibe ne-interview. Qala ngawe. Igama lami Mpumelelo, ngihlala eSoweto. Ngiqale ukudansa ngina-5 years, ngina-13 khona manje. Wow. Lebitso la ka ke Batlegile, ke na le 13 years old and ke qalile ho dansa grade 1 ke le 7 years old. Wow. So kuyabonakala ukuthi niqale ukudanisa at a very early age. What was the interest? Yintoni eyanikeza umdla to say, you know what, I want to join ballet? I started watching movies and I saw how they danced and I loved the way they danced and the way they dressed was so fascinating as well. Wow. When I started dancing, ke shebeletse the movie, and it was nice to see them dance. And I was bored at home and my mom was tired of me playing around and shouting, and it was nice. Now I've joined ballet, I've learned that I have a talent from God. Wow, a talent from God. And I know maybe dancing ballet, it's not something that you can master overnight. I mean, you guys said you started watching movies, from watching movies, now you are pros. Would you say that now you are professional ballet dancers? Yeah. A bit. A bit. Yeah. And I mean, how many years did it take you to actually master the art? It took me 8 years. 8 years. Yeah, 8 years. Wow. And then who was influencing you at the time? Did you have to attend classes? My mom took me to dance classes and I started, like, it was very nice when I started, but then when time went on, it was hard. But then my mom told me, like, to carry on because eventually it's gonna get hard, but you know, You need to carry on as long as you enjoy what you're doing. And we understand with ballet, I mean with every dance routine for that matter, that there are certain elements of expressions that you need to use, like facially, the seriousness. It's like you are telling a story. Why is it important in the body language, the way you use your hands and your face when you are dancing ballet? Because people need to understand that you are dancing from your heart, not just because someone choreographed and you just have to dance. You just have to dance from your heart, and you have to show facial expression because, like, you have to tell a story to people so that people can understand what's the story about for ballet. Wow. And speaking of telling stories, I mean, siyazi ukuthi niye nihambe nenze ama-theatre pieces where there's audience. I mean, niziva njani manibona i-audience, especially, I mean, first time, naniziva njani ukothuka, kuba njani? Kuyathusa, but then when the lights are all off, you don't see anything. Like, you just yes, do what you do best. And I want to understand in terms of preparation, because I mean, I understand that kungensuku zakatywala nizobe nikhona eSoweto Theatre. What goes down when you are preparing? I know that maybe you do a lot of rehearsals after school, njalo njalo. What goes down behind the scenes when it comes to preparations? When it comes to preparation, you have to put your mind focused, because right now you have to know ways of spacing, and you don't know, you practice at a different studio and there's audience watching you, and it's very nice because you get to do dressing up, like, it's nice. Yeah. Wow. So, I mean, earlier on you did say that, I mean, growing up you would watch movies, that's where you go, that's where you drew inspiration with the ballet dancing. I want to understand your future plans. Do you also see yourselves kuma movies, nenzi ballet okanye nisayibambe apha kwi-theatre? I think I would prefer doing theatre. Theatre? Yeah. Wena? Yeah, theatre is better. But if you see that you're improving and some people want to promote you or hire you for upper grades, then it's your destiny calling. So nifuna uhayarisha nina ne? Baba nihayarishe kuma movies, destiny is calling. So I want to understand, I mean, in terms of challenges, because I mean, I understand that you guys are at school nisebancinci. How do you juggle between having to attend classes, ngapha ngama theater plays, ngapha funeke nibe sesikolweni, because nasesikolweni funeke nipase, right? So how do you juggle and balance both? It's discipline. If you learn how to discipline yourself, then you're good. And if you focus on what you're doing and you know what time you have to go there and what time you have to leave so that you may study for your exams or anything that you're writing or assessments, you just have to focus on what you're doing and you have to keep time. You have to keep time. So, ndifuna nje uqonde bana usuku lwenu, let's say you are having a busy day as ballet dancers. Luba njani? Just take us through your day from the morning, maybe you are preparing to go to school and then coming back. Usuku lwenu luba njani? So, obviously, you wake up, you get dressed, you go to school, and then after school, you have to go for dance rehearsals. Let's say the dance rehearsals end at 6, and let's say I say maybe a sentence or group. You get home at 8, and then more frequently, obviously, you need to like pack your clothes or clean your clothes for the next day if you're going for rehearsals again. So it's obviously very busy. Let's talk about, I mean, Lomsito Zowenzeka, the Uploss and Soweto Theatre. Are you excited? Yeah. Tell us about that. It will be nice for parents to watch us, because it's very nice for parents to watch young people, young dancers. They're going to be shocked. For the first time, people who are watching young dancers will be shocked, will be touching, and it will be nice for us to perform for them, because it's our dream or anything that people call it, for them performing. For us, it's a pleasure to perform for audiences in our studio. And what is amazing about this is that baquke nina enisakhulayo, the young people that you are talking about, and now we are ukuthi it will be really great to see abazali benu witnessing italente yenu. How is this enriching you nibancinci kangaka ni-performa kwi-stages ezinkulu, being young people, in enricha njani? It tells us that we have a lot of support from our parents, from a lot of people around. Yeah. And I mean, kuwe isho ukuthini nje having support from parents and I mean dancing in stages ezifana no Soweto Theatre, and at that time you are young? Some people, they have to have support, but some don't have support from their parents or anything. But we will understand because their parents are working and anything, but still support is the only thing for a dancer and to face challenges. It's a good thing, so yeah. Yes, ndiyarhalela into yobana nakubabukeli bethu ababukele, they maybe want to know ukuthi zeziphi ezinye stages or any incredible moments in your ballet dancing. Can you just share your success stories, where you have performed, who you have worked with, who you'd also love to work with? So earlier this year, we worked with Mrs. Debbie. We worked for Bidvest. The show was held at Sun Arena. It was very fun. We saw a lot of people, older people. We witnessed the talent there. And next year, I'm going to be working with Joburg Youth Ballet. I am very excited for that. And I'm also going to be going for NSA. Wow, halala. Big dreams for the big girl. Get that big girl. Well, ithetha kanjalo, I also want the other dancers to come through because ngoku nizayivala niqongqothe. But lastly, before I let you go, I want you to tell abazali and also your peers not to miss le Applause. Khanibaqelele not to miss it. Don't miss the Applause show. It's a must that y'all should come. And you'll be surprised for young dancers like your age are performing, and you'll be very, wow, yeah, wow. You'll be very shocked in your facial expression. So yeah, please don't miss it. Please, ungaphuthelwa. Thank you so much for joining us. Siyathemba into yokubana umdlalo wenu weqonga uzawuhamba ngempumelelo, right? Hayi ke mbukeli, nibavile ngoku ke sibanikeza iqonga lokuba basibonise abadume ngako nabaza kwenza kaloku pha eSoweto Theatre. Ndinishiya nabo. Okwamanje ke mbukeli sesigoqa kanjalo ihora lethu lesibili, singena kwelokugcina ncike manje mbukeli, kodwa ngaphambi kokuthi ke singene kweyihamba phambili ake sithi qunje ke eyitolo.